and also the relationship between one's private sense of oneself and one's sense of one's public self. Buenas noches. Vamos a leer otros poemas más del trabajo de Gregg en proceso, los cuales tratan del cambiante sentido del yo. Es una evolución constante, cómo evoluciona con el tiempo, cómo la percepción de un sentido individual, cómo se evoluciona luego un sentido público. Esos son los poemas que vamos a leer. What we've not told before, not because of reticence or concern to conceal, but because of nuance, too delicate for words. Tell now. We hadn't words for it, and we knew it. Each of the 1,000 varieties of light, different by hue, angle, sharpness, contrast, played the soul differently, wanted a language exquisite, to tell you about it if you weren't here with me, even if you were, to confirm you were experiencing it as I. Our individual pleasure compounded by knowing we shared it alike and fully. Confirmation beyond the shadow of a doubt. Ah, yes, you'd have said in response to my exact words, that light. You'd have known precisely what I was getting at, getting from it. I'd have told you of this shadow edge that crawls across my page, and you'd have recalled the light. That day you bore home the self-suspicion you'd never after shed. It turned out to be self-knowledge. Then we had no inkling, neither of the other. Even so, prepared ourselves. Yourself for me, myself for you. Neither with the other's face in mind, nor touch, nor voice, nor name. Lo que no hemos dicho antes, no por reserva ni por el interés de esconderlo, sino porque no existían las palabras precisas para expresar su matiz, lo decimos ahora. No teníamos palabras para expresarlo y sabíamos eso. Cada una de las miles variaciones en la luz, diferente por color, ángulo, claridad, contraste, tocó el alma diferentemente. Buscó un exquisito lenguaje para decírtelo, si es que tú no estabas aquí conmigo, incluso si estabas, para confirmar que experimentabas como yo nuestro placer individual complementado, por saber que lo compartíamos igual y totalmente. Confirmado sin lugar a duda. Ah, sí, me hubieras dicho en respuesta a mis palabras precisas, esa luz. Hubieras entendido precisamente lo que estaba queriendo decir, lo que quería obtener de eso. Te hubiera dicho acerca de esa sombra que avanza cruzando mi página, y tú hubieras recalcado la luz ese día cuando trajiste a casa la sospecha que nunca después te dejó. Se reveló como conocimiento de ti mismo. En ese momento no sabíamos uno del otro. No obstante, nos preparábamos, tú para mí, yo para ti, ninguno con la idea del rostro del otro, del toque, de la voz, ni del nombre.
of a late afternoon, of an evening in your native place, that which you call wisdom, hard won, not transferable, is a ray of light that glints at the edge of an occult cloud. Its shadow edge that glides over paving stones, that withdraws gloom, gladdens the ivied cottage wall, ruddies chimney brick and roses you call existential sympathy, and intimations of romance, the sheen of rain in the doorway where you shelter, the complex scent of it, its conviction of mortality that swarms your seasoned defenses when you recall the boy who lived here once. Una tarde en tu lugar nativo, lo que llamas sabiduría, ganada con experiencia no transferible, es un rayo de luz que brilla a la orilla de una nube oculta. La orilla de la sombra que se desplaza sobre el pavimento, retira la penumbra, alegra la pared tapizada de hiedra, enrojece las chimeneas y las rosas, lo llamas simpatía existencial e insinuación de romance al brillo de la lluvia en el portal donde te proteges, su complejo olor. Es convicción de mortalidad que aniquila tus experimentadas defensas cuando recuerdas el niño que alguna vez vivió aquí. When that was your front stoop door, and the lock accepted your key, opened to the familiar hall, to the voices of your family, furniture you'd always known, decor you felt and never questioned. Did you sit in the dark on the edge of your bed, convinced or working to convince yourself there was no point in seeing the night through, in suffering again the bone chill that's dawn's bleak trial? Was it that lightening hour of unfocused dread you dreaded? Or was there something else? Someone you wanted, longed for, in throes of despair, not long before you hadn't known possible, whom you knew you couldn't have, never have, not even reveal your desire, couldn't any longer bear not having, or so your heart kept panging. And was this aggravated by shame, because you'd come to understand what you wanted worse than anything was worse to want than anything? Cuando todavía era tuya la escalera frontal y el candado aceptaba tu llave, abría hacia el pasillo familiar, hacia las voces de tu familia, hacia los muebles que siempre habías conocido, decoración que vivías y nunca cuestionabas. Te sentaste en la oscuridad sobre la orilla de tu cama, convencido o convenciéndote a ti mismo que no había razón para seguir persistiendo hasta el amanecer, de sufrir nuevamente esa frialdad hasta los huesos que es temor desolado de madrugada. ¿Fue esa hora crepuscular de temor disperso a la que temías? ¿O algo diferente? ¿Alguien que te gustaba? ¿Que deseabas desesperadamente con desesperación que nunca antes creías posible? ¿A quien no sabías tener y nunca ni incluso revelar tu deseo?
No podía soportar más no tenerle, y aún así, tu corazón continuaba insistiendo. Y estaba eso empeorando por vergüenza, porque habías llegado a entender que lo que querías más que nada era lo peor que podías querer. A child's sense of such things, experience yet tender, your fund of it yet small, the juvenile brew of those molecules that modulate optimism, pessimism, no imbibable spirits doping it, no unstoppered bottle on the table at your elbow. A boy to whom God slips a riddle finishes a tragic figure. Un sentido adolescente de las cosas, experiencia todavía tierna, tu acumulación de ella todavía pequeña, el verbaje juvenil de esas moléculas que regulan optimismo, pesimismo, no bebidas tóxicas a tu alcance, no botellas descorchadas sobre la mesa junto a tu codo, un muchacho a quien Dios da un enigma, el cual finaliza en personaje trágico. When you returned to the place where you started, stood again in the room wherein you'd become you, at its very window, the sill at first had been too high to see over, took in from your present after long absence, full height, the view you'd with the years worked up to, that rising perspective, its slow changing angle. You knew it for the first time. Always before, blurred by self-reflection, that view, though not technically you, was you. And then you left for a different life, in a different place, a different window with an indifferent view. It was other from the start. Even once it had become familiar, other, except in its learned details. That's what you were thinking, returned after long absence to your native place, standing at your congenital window, seeing from the perspective of your different life. How strange is the self glimpsed as the other. What it always was, how others always saw it, know it for the first time. Cuando regresaste a tu lugar de origen, estuviste nuevamente en la habitación en la cual te convertiste en ti, frente a tu propia ventana. La solera al inicio había estado demasiado alta para ver por encima. Tuviste de tu actual, después de larga ausencia, altura total. La vista que habías alcanzado con los años transcurridos, esa perspectiva creciendo, su ángulo lentamente levantándose, la conociste por primera vez. Antes siempre, borrosa por tu propio reflejo, esa vista, aunque no técnicamente tú, eras tú. Y después te fuiste. Te fuiste a una vida diferente, en un lugar diferente, una ventana diferente, con una vista indiferente. Era otra desde el inicio, incluso después de haberse hecho familiar, otra, excepto por sus detalles conocidos. Eso es lo que pensabas,
haber regresado después de gran ausencia a tu lugar de origen, frente a tu ventana congénita, viendo desde la perspectiva de tu vida diferente. Qué extraño es uno mismo observado por el otro. Lo que siempre era, como siempre los demás lo veían, tú lo conociste por primera vez.